Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini di depan saya namanya water pump. Jadi buat teman-teman yang ada gejala mobil saat dibunyikan ada bunyi ngorok, ini salah satu dari penyebabnya. Jadi ini di dalamnya ini ada bearing, dan itu biasanya sudah haus karena memang di sini kan air tempatnya, air atau coolant-nya. Jadi ini udah rusak atau ininya udah rusak. Ini giginya udah rusak. Nah, ini mesti diganti, teman-teman. Ini salah satu yang menyebabkan kalau parah nanti overheat. Nah, biayanya berapa? Biayanya estimasi di 500.000 sampai 600.000 tergantung mobilnya. Ini mereknya Aisin, rata-rata di 500.000. Untuk jasa pemasangan kalau teman-teman bawa barang sendiri jasanya di 150.000. Ini dia barangnya. Terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.